lafet, mo avoy mo ti bebe gardri gramatin. Gramatin, mo ti baba ti bien, ti korek, ti pe gazouye, ti pe lot, lot, tousa. E ofet, kan mo amenn li gardri, mo dir bann la bizin donn li bwar tel ler, ou konpran la? Parski mo fini donn li enn bibron lematin avan li ale, e la mo dir bann mis la bizin bwar tel ler. Bann mis la, mo krwar zot pa, dapre seki dokter pe dir mwa, so lestoma ti vid. So lestoma ti vid, e zot inn, kan bann la inn donn li dile, kan linn bwar, inn nway so poumon. Ou pe konpran la? Bann la linn nway partou, kan bann la, mo krwar bann la inn tir gaz, me bann la inn met li dormi. E kan linn met li dormi, linn toufe, linn mor. Zis mwa dir pa ariv fer enn pwin zafer, be mo anvi mwa dir lapolis, mwa fer so travay. Parski mo perdi enn ti baba 3 mwa la. Bon, li pa fasil. Enn mama inn sarye 9 mwa dan so vant, li pran 3 mwa, li gagn 3 mwa konze pou vey ti baba la, e la, al met li gardri, gagn zafer parey. E li pa'nn al gardri lontan, le 23 fevriye mem met li gardri. E enn zanfan an bonn sante, li pa enn zanfan ki ti maladi. Si enn zanfan maladi, ou dir linn malad, linn mor, nou bizin aksepte. Enn zanfan ki an bonn sante, linn mor. La, ena inpe problem. Li vreman dir. Li vreman dir. Li sarye pandan 9 mwa, li fer enn gran sezaryenn, me get zordi le rezilta.